Этак дебаты. Эти курды катах Гаврил Ксенофонтов тугунан саха фильм оңырбу документальный кинетин Покровский государственный. Гаврил Васильевич Ксенофонтов ологон научный вонна общественный летен тугунан кердюре кинен режиссер Эдуард Новиков өсі кетінші 15 сылда қолбута Джон Дюлігер бүгін бастықытан тағасыда. Этак дебаты саха ұғылықчула учуаная Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрәуіте сүй сүрбебей сағығыр қаңалы сұлығын жағалтатын сақағынан ұғылығыда. Кейіне Гаврил Ксенофонтов туғынан архивный документарға олығыран ұғылығыд бастықы научный документальный кейіне болар. Нәдей бұланы сені көр семен ермалай, Карабу Прокоп Ерманович, нәгевесім ден үштіл бір тақтан хүбелетен күрі үп бұлан Сарглана Илина, Александр Ирков, Сахателевин Таханлас.